Hola chicos, bienvenue dans cette nouvelle vidéo d'espagnol pas à pas. Tu es peut-être amoureux ou amoureuse ou à deux doigts de l'être ou bien pas du tout, mais tu vas prendre du vocabulaire. Comment dire je t'aime en espagnol, c'est le thème du jour. Je te dis tout juste après ça. Juste avant, si ce n'est pas encore fait, Objectif Espagnol, c'est le titre de mon e-book, une quarantaine de pages d'astuces de conseils. C'est gratuit pour progresser en espagnol, pour avoir de bonnes bases en espagnol, pour parler rapidement espagnol. C'est gratuit, c'est dans la description de cette vidéo. Et puis n'oublie pas, si tu n'es pas encore abonné, tu peux t'abonner pour avoir les prochains cours. À peu près 1 à 2 vidéos chaque semaine. Abonne-toi, clique sur la flèche, sur la cloche pour recevoir les prochains cours. On va voir différentes manières de dire « je t'aime » en espagnol. On va commencer par la manière la plus courante. Hola Floppy. La manière la plus courante de dire « je t'aime » en espagnol, te quiero. Te quiero, c'est vraiment le « je t'aime » basique, le plus utilisé. C'est évidemment très affectueux, exactement comme « je t'aime » en français. Ce te quiero, c'est vraiment le « je t'aime » de référence en espagnol. On peut le dire évidemment à son amoureux ou son amoureuse et on peut aussi le dire à un copain. Oui, te quiero mucho. Comme en français quand on dit « oh toi je t'adore, je t'aime, je t'adore ». Attention, le verbe querer, au présent ça donne quiero, quieres, quiere. Queremos, queréis, quieren, un verbe irrégulier au présent, il veut dire vouloir et aimer. Donc te quiero, cela veut dire je t'aime, mais cela veut aussi dire je te veux. Donc attention au sens de ce verbe. Évidemment, on le comprend comme on veut en fonction de la situation. Mais en général, il n'y a pas d'ambiguïté. Quiero pan, je veux du pain. Oui, te quiero, je t'aime. Et attention à ne pas confondre te quiero avec me gusta. Me gusta, c'est le verbe qui renvoie au goût, el gusto. Me gusta, ça veut dire j'aime bien quelque chose. Donc on distingue en espagnol aimer quelque chose, bien aimer quelque chose et aimer quelqu'un profondément. Et ça surprend toujours les Espagnols qu'on ait le même mot pour aimer le pain et aimer son conjoint ou sa conjointe. Donc, me gusta, j'aime le pain. Te quiero, je t'aime. Ensuite, on va passer au niveau supérieur. Pour dire je t'aime, on a une petite variante, te amo, du verbe amar. Te amo, c'est plus fort que te quiero, c'est une vraie déclaration d'amour, c'est intense, c'est passionné. D'accord? Donc quand vous entendez te amo, savourez le moment parce qu'on ne dit pas toujours te amo, c'est vraiment pour un moment très fort. Vous avez une autre variante, te adoro. C'est plus fort que te quiero également, ça donne un petit plus, sauf que te amo, on part plus vers de la passion, vers le feu, et te adoro, c'est beaucoup plus tendre, il y a beaucoup plus de tendresse, il y a beaucoup plus d'affection. Balai? Donc te amo, waouh, ça déménage. Te adoro, c'est comme si on te prenait dans les bras. Et puis il y a des expressions avec ser, le verbe ser qui veut dire être, soy, eres, es, somos, sois, son, c'est un verbe également irrégulier au présent. Il y a plein d'expressions pour dire je t'aime avec le verbe être. Par exemple, eres mi todo. Tu es mon tout. Oh, c'est fort. Donc c'est très puissant pour dire que toi tu es tout pour moi. Eres mi todo. Autre expression que perso j'adore, eres mi sol. Eres mi sol, tu es mon soleil pour dire que tu apportes la chaleur dans ma vie. Non? Eres mi sol. Une autre expression très belle pour dire je t'aime, eres mi vida, tu es ma vie, eres mi vida. Une manière de dire que tu es ma vie, tu es tout pour moi, tu es vraiment hyper important, tu es ma raison de vivre. Eres mi vida, ça claque. Et puis, expression hyper mignonne, eres mi media naranja. Una naranja, c'est un des mots les plus difficiles à prononcer qui existe en espagnol. Una naranja, une orange. Et donc, eres mi media naranja, tu es ma demi-orange. Et moi, je suis l'autre moitié et c'est trop cute. Autre vocabulaire pour un peu draguer en espagnol, comment on dit tu me plais. Vous pouvez utiliser le verbe gustar justement. Pas pour dire je t'aime, mais pour dire tu me plais bien. Me gustas. On peut également utiliser le verbe caer, qui veut dire tomber. Me caes bien, ça veut dire tu me tombes bien. Oui. Et enfin, comment dire tu es beau ou tu es belle? Beau, belle, c'est le mot guapo, guapa.
Attention, ser ou estar. C'est une horreur, ser ou estar. Je vous rappelle, hein, ser c'est quelque chose de profond, estar c'est quelque chose de plutôt superficiel. Donc si je dis eres guapo, guapa, tu es beau ou belle profondément. Et si on veut dire pour ce soir, t'es jolie, oui, estás guapo, estás guapa. On va utiliser estar pour dire que c'est pas de manière générale, mais c'est ce soir. Ce qui ne veut pas dire que la personne n'est pas belle profondément. Mais j'avoue que perso, je préfère qu'on me dise eres plutôt que estás. Et enfin, pour terminer cette vidéo in love, on va prendre une citation de Gabriel García Márquez, un écrivain colombien. El amor es un jardín que hay que cultivar día a día. L'amour est un jardin qu'il faut cultiver au jour le jour, chaque jour. À vous maintenant d'utiliser un je t'aime dans les commentaires, ce sont les devoirs du jour. S'il vous plaît, dans les commentaires, dites-moi votre manière préférée de dire je t'aime en espagnol. Et on va avoir plein d'amour sur Espagnol Pas à Pas, ça va être cute, ça va être magnifico. N'oubliez pas, si vous voulez avoir d'autres tips, d'autres conseils, d'autres cours en espagnol, vous pouvez vous abonner à la chaîne YouTube d'Espagnol Pas à Pas et cliquer sur la cloche pour être averti des prochains cours. Bien, et moi je vous laisse avec mi amor, mi vida. Très bonne Saint-Valentin si vous voyez cette vidéo près de la Saint-Valentin. Y estamos en contacto. Si, Floppy. Si. Adios chicos, bye.